event kwara oyo gwikaka wate bintu tiganche oyo ni bagari ya 50 yanga 60 lakini bona abu mete red card era chikogosiba okoba tokonyara comment. By the way, komenta kora kutoka koba insurance kake komenta igoro no. Okay, igo gwate biro mwako igankore torire kora tandere tka igo toganye ngayo konyebeka tanga ni Facebook ndetenyebeke Facebook ali okare gotakune bingana biane ya ngonyebeka Facebook alafu TikTok nara nkonyetali sana egende kabisa abantu bamanyenga omwaka oyo kudunere na watere omwako oyo no rori tware gukwanira ekero nkorigereria matera o by the way as much as watebire nga ekero ogotera igo nkorigereria nga nkige okorekana gwateba amatera o igatende tukoba ya mabira kidogo omagano o ayo monyene ore behind ogotera kwao buno rori oyiga as in incho monyene yentonkere kiago sugumete personally koro asibe kumabwa gotaba kero kendo ndatera ihanda ikawe ikakwa rahisi kidogo gosenda akonyo monto taetereke igana etere enche bono enche buna enche monyene yes actually tinanya goetera ndebe nga bono ninche ngoetera pi lakini bono ngo isarantsande sana mete as a village to village chiturende yes amangana konyara akorekana se kenyoro gitu na ara akorekana ibinyoro binde byose kweli kabisa bono nkarrege into the best thing da kore no ko isaransa na ligereria amangana ari akorekana na gokonyora akunirwo muntu yes na ndo konyora andaka mosemiri gusamoiro mo amaine igaye gogokora observation asa nene sana oniga umaite kwanza asa scale 1 to 10 kudunga yoko ebeka 10 omien 10 no top 10 no top a max ayuna max yoko ya 1 paka 10 to 10 over 10 gose buna yora atatu nchiwana usende 10 over 10 10 over 10 to bwati management 10 over 10 to bwati rate card 10 over 10 kyoko 10 over 10 matembu ya kuyamini yes igono kuyamini eri otata 10 over 10 bambe nchibona muna ngote abona the mongo te ande 10 over 10 nalio nkwe omoyo muno okora igente kyo maintain gabo gosensuke step wende lakini ene tigante berende na 8 yabo 8 over 10 echibere ngaichisirere ekirayo ko yake kiabuso echiga kerengo chirigereri tinda ba standard geteri eli orarangeri gwase wende ne chibounce style geteiga na chibounce otagete na ono ntoya na sasa okwenda ari gokwigurerwe gari ogosoka iga ogoikaiga turiko na gukuna morango esimye kwa boli ni ngoyu pick mwambie niko no abwo tagete goika utafika by the way ndoli go kumoyo ekera kwari gotakera monto tayoro gokorigi mokore collab but saisi wanakutafuta sana no bwata digoririe collab ama wewe ni free bono nchiase collabo maite ngotegerera uri kwanza ni narete ko borio musani oyo omusani ongakeire simi ontebiri kudu ndege tutotera naye ige ndege tangani nkomotebi gaki koratera nge kora sinyu and then kwa manyango muntu oyo no musani gose igotorikerigereri nga ojo sigara namanyekane tego sitamanyekane kigo kurigerie gasi yae kwanza kirina tegereire gasi yae namubori no bwate chibesa che studio kiratebire nimbwate yes namuborire nde nakitogo kora nteire ndi twaumirana twaisaranza yes otero gotero okutwari kanse tunainche na mo advice ganyengo mo advice and then kurwabu orabu nako appreciate ego ina appreciation ama ene pikudu toriko matainga kando na che studio ne chogo shoota embekira 10 ama ene pi no bori abasani abangi china college collab chinyinge sana na upcomings ama ene pi toriko sabakene nero go appreciate lirari abo musani uri umeta bangwa nambare tote bale ngumbu abangwa nambare nande abantu mbare benyarete lakini tari bana aba bake bagochaka bo lakini no maita no pi momonto bugenga ne nyarete kumba anyarigete no monte steli agocha nabo kumanya igonko stadio ro monto kumanya appreciation gosa kwakana oyo igabo gwakana bonje tgang'ombinde kormoina ama intenyi ninge nyarete irenga ngocha na chikoba ko chia kudu for collab
nche umuntu naro in fact ni narete ko chakira 50 yabo 50 chingo chire kwirana ne collab wasabonezi ona itwabeke biasara byagia ngo chichire kwira ngo chire ko consider nga ko make sure chiranire nawe in fact chiko irana ama ju ga make example kiyabu na lavi yes lavi ngoma nere ritu agitenere around ye yes in fact hiyo ngoma imerudisha do zake zote mingi tena sana ile ngaiga kwa kaniti na ngaidete buya lakini totebya ina bitora manya nche ne guidance nche na linkwe manga buya na bless tiaro ntari ko ngaine alibadilisha title okay igaiga na ndenta itakurara kuboli na ki event watire gwa performili NNP your biggest yani no na yokurara kwabo kagwete bi god kama huyu ni mimi basi wengine watafika ni gani esho ne na chite carnival tutige yaban yes esho ne mukisi bandangireti yes and then nikaona iko na bonkonya yani onye na ilikuwa kubwa sana ya kipekee wow that's the first time narangiretigu na nali in fact nali na yetu baka chidola iko no oitoente iko we are safe weekend we are safe top chamade iko kwa hiru chidola kwa bako na kuneti ku chidola aba America barengi ga gwenga kigete yaenge Yesu kuige go chikobera umwaka geteiga baka bono chinyorete yani ngatera stage ugatigita esa na mama tena mpaka mwachigita lakini sio you are tinchikicheti ena terete yani bu yango gete kabisa abantu barega meta abantu nabo bako moyo kino stage by the way audience by karansa bamini abona kudukora kurwa butata soka ona ayo gukwa moyo yes iyo audience ilikuwa fit kabisa na ndio karosia kabisa kao buja monto tako uniretia gote nganga keresin sure ulitoka hapo kama iko kabisa abo igo asogo matera ono bwata matera mangi your favorite song from your songs ni gani ninganjite ngome yo umwana one nkakosome uya wasirere taone ewa aseki yani ngome yu no ninche gonkuna ose wasome tu basirera boso ebisembiro by the way ebisembiro nkoligereriga nonje naro na mabira yani ngome yu are very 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 emotional na into torete emotion yu dice go konya kobeko goteroku na into torete emotion yu igokora abantu bagotese tauni sobo batarabanga gusena yani okonyora umwana okoligereri sobo yani kwarigereri amakona ebikone biro nande bono gogo chikorora tauni ya stage yago post no echipiche mtandao stage yago ke luku gocha alafu bono no haba ivolinka ya no koragera maragobe gochiabe shida mugano yo korora igore yo imemo mugano yo koranga no bwate chi episode sigete yani ebinte byo ngokorekana bire in fact ngokorekana bire kweli kabisa ninki ora semi umonto tutarachiko gochezo gotero koiga kego ninki ora semi umonto kutokana tuna hiyo song ninki ora ate hiyo musai sana nchenda ate yabasaye gaki onye kwa tutebe onye kwa college school kwa nyorire gasi no ene towniga inyora abayiburi bawo no tagenda liuka genda once na indorende watu makende kwa batomera kende nka kwa banyura ngamba gosometi goikia segete bainyore bakire no esimi ko bori ngakibwa akira abunga kibwa irira no ebesange yu ebese yu genda ogore sukari neba 200 baya 50 no omuyiburi akukosise bono kamanya korwabo ogatokurura guchibitabo niki mete kudogo to confuse watu tabiri to endenka to barora baiboli baito watu tabiri Nairobi nembe watu nyeri igaiga ngatwe bwate bono gwatu irani riege tabume twakora nene bitabo korwe school twachandikire twabokire twasoire se bitabo ebi twakorera matemu twaikire inka twasokire korunga twachine chitauni torerigi nende bono gwatu tabiri to so se bitabo bikenya ngitokurio omaite amatanga omete ngochiara abaro matanga nkobare yanyarikana amatanga abeire umuntu oyosira
tarenge yani tarenge go contribute asa abandi buna bagachanga changi yes tari no ngitabu gya kenyoro bona matanga yani kwanyora no abantu bari bogochiroche mbayo no abantu bari bogocha basi no akandagira mbayo bona njenga akesabu tiga nsokyo goteruku abantu basoye gitabu igo ase gwati na ase kwarore negento kwaroche nga matanga abantu bari goshugulikera ase ngencho muntu tari ase gitabu gyekenye kero soete gitabu abantu ngo korora bari kubirira igo to soe gitabu in fact in short so inwe gitabu etopsha atogune digabo umwana onenka gosomya bija gwasirire tonto kwa tunarudi no bwata gotero konya tutakuwa tunaiongelea kidogo tumanye ko bwata tsimibere se togaiga watu wakwambie gose igo gosoe gitabu gyekenyoro beranye kenyoro gosogenderera ngo gokora umuziki